Nahadi chini nokhla bo jamuk kumun kwraijak bangmani iko. Naithotok wng tongkha. Tupha boyo gola bwtrang wngma hai. Tupha boyo Jitendra Boisiri Devi ni o gola mela o mwsama hai wng tongkha nahadi. Jamuk bwswk thas. Nokhla rwjai tongkha iko. Nahadi. Yang bo iko joto yang kwrwngwi nokhla tormo toryasa jamuk kumun bwthai kwraijak nahadi naithotok. Ang nangno phunuk tongo nahadi jamuk iko thas iko nahadi bwswk bang. Norok nukha uanajak no chanai se kwrwi jamuk rok porjonto ang kaio je kai mansa kaio ang. Buphang waphang no hamjaknai aming swi tok jotono no hamjago ang, borok buruk jotono no hamjago, joto hamjakmang sak hamjakdi jotono no. Kunu jinis no ta nasilai di, ta joli di. Hingke ang khai jotono no hamjago, buphang waphang bo hamjago, kaitorni norok ani oro muya rok wa rok nuk khna. Iko jamuk buphang ang nokno phunuk tongo. Nahadi, omo khe jamuk buphang tok rok aswk salai tongo chiri char khai. Iko nahadi. Sarok sarok tok bwlwk rok chalai tongo. Omo khe kuchuk ba buphangni bwthaino nokno phunuk maya tei ko pwtak pwtak kwlai tongo. Aswkno mandar rok bo phaisa phaio, aswk awar kotor bai kheto kwcharo se biyangni mandar phaio. Abo oroni no jormo nawi srishti wngma hai se wng tongbaio. Nahadi iko mo jamuk buphang, kuchukma ang mo kath rok bo mano, kath rok bo hamo hinwi se jamuk rok kaio. Nahadi. Ang nono phunuk tongo, nai tongdi, hinkhe tei aswk kwbang kok saya phunuk ya, bwswkno phunuk sinai nai tongdi. Ko jamuk kwbangma kwraijak iko thas khlaiwi naisik naidi iko jamuk bwswk naithotok. Norok narogo to tong saimaya, mo ha ha rwjai tongkha iko jamuk mang. Joto jamuk kumun chanai bo kwrwi ba. Bwswk chana ba. Hambai narwkha, nai tongdi nong nang teibo phunuknai, omo hai kwbang manwi rok.